było to. To było takie bardziej mleko z siadło, powiem ci. Ale pytam się poważnie, bo wiesz, ja szanuję ludzi, ale czy O, ty, dobra. kurwa, nagrałeś siebie, jak pijesz spermę na YouTube? Szczerze to tak, się przyznam, że tak. Nagrane! Ja pierdolę. Powiedz mi, czy ty masz godność, kurwa, i rozum człowieka? A powiem ci tak, że każda sprawa ma swoje rozwiązania. No ale co, ta sperma jakieś ma właściwości, że się na mózg jebło, czy co? Chodzi mi o to, że No. ja nie piję, kurde, ja takiego czegoś nigdy nie robię, tylko ktoś mnie zmanipulował, ale no dobra. Ciupam z tym